Malkhung philjagwi patikha lama hamyani bagwi Kanchanpurni Sakhan Shermun ADC village ni Saikar para ganao. O kamini phataro tongnai lukurok miya kamio thangwi vote rwlai kiphilmani yagulo kamini malkhung kawi phaimani jorao Bolero malkhung philjagwi patikha. O malkhungo bebagwi khorok 12 passenger tongmani bisingo khorokba belai sak dukhu mankha. Malkhung number wngkha MJ01G6180. Patimungo sak dukhu mannairokno sakham nogo twlangwi thangjakha. 60 constituency ni Tipra Mothani candidate Philip Kumar Reang ni chubama bai. Gari phimi Saikar hala o.